Россияны Крал телевидениесінде қарача тілді жаңылықла, бүгін барас күн қычаманны төртісі. Біз ішлейбіз ачық эфирде. Қарача Черкесияда солу күнлеге әнті бір күн қошылықты. Дағыда бұлла жаңылықларымыз бардыла. Жаңыруны күні қарача милетіні қуанчын аталған жүйілу Черкеске болды. Өчке мешіна, Жүгітаяғы районда жаңыруны күні аталған чариш бардырылды. Зеленчук районы Ильич Элинен да Карачайны жаңыру күнінен барды репортажы біз. Енді бұ әмді башқа жаңылықлан үстінен толырақ студияда Қорқмазланы Руслан еңір ашқы болсын. Карача Черкесен болжалы башысы Темрезан Рашы жаңыл қазға қол салды. Хачаманны онысы сол үкін болуқты. Ол күн православ дінде тұрғанла өлгенлерін әскерліктілі. Ол себептен төрт күні бір-бірізіннан сол ұрық бұз. Өткен сол үкінлі де ба, жазны ұрынуыны әмді Қарачайны жаңыру күнін белгіледілі. Милеті біз ата жұртқа 59 жылымынан алға қайтқанды. Көшкіншілік ба аннан қайты оны үсінден барғанды сөз Черкескеде жамағатыны жиылуында. Чөтчалан Ахматны репортажы. Қарачай халқының ызына туған жұртына қайтқанына талып 3-ші майда ұлы байрамла болатыла. Республикан аралықтың жарқылық мүйінде де аңға талып, аллая қуан шиылу болды. Бәрі бүтөв республиканың үлетлерінің келекшілері 50-ден шақарладан делегациялар келгенді. Қарачай Черкесияны правительствосынан, министерстволадан, жуаплы құлықлада ішілегелі бұла бірге, бұл күйіне ашық жүреклерінен қуанғалла жиылғандыла. Аланы ылында республиканы башысы Темрезлен Рашид кесіне алғышлау сөзін айтты. Святой долг нынешних и грядущих поколений – сохранить память об историческом событии. Көшкіншілікні жолу бұла бара, бізіне ата бабаларымыз көп қиындықланы үстілері бұла өткенділі. Өсіп келген төлі әні білерге, әсілерінде тұтарға керекліділі. Мұндан ары жашау үге болыр үшін төз ұрынырға, рақатлықны сақларға керекліділ. Қиын күлгеде жашау жоруқларын бұзмайын, халал қиыныла яшаған мүлінетіне мен байрам лалғышлаймы. Саулық әсерлік те жейме. Милетімізді Қарачай алан халқ жамағат организациясының тамадасы Қарачай Черкесияның парламентінің депутаты Қаплан Руслан халқымыздың жарық байрамыла алғышлап, ұрынылда жашауларында да көп жетшіміле етеседі. Көшкіншілікнің қиырлығы біздің милетімізге не түрлі жанымыла да өсіміне бек ұлы заран салғанды. Аны жар суларынан бүгін да толысы бұла құтылып қала алмағамыз. Алай болса да милет Башқа милетлер бұла шоқлықта, бірікмеклікте жашай, жетшімлі әте алға атлайды. Аны үшінен айттыла, Қарачай Черкесияның ішінде жашаған милетлеріні жамағат организацияларының келекшілері аларла бірге келген қонақлада. Жиылуыны ақырында қар милетінің жерчілары, тепсеучілері концерт көргізді. Халқымызны атын мақтаулы айтыған Қарча Саби ансамбіл сақтаға шығып тепсегенінде келген адамла көпке дәрі қар тұрдыла. Жиылуыны аяғында біз Қарачай алан халық жамағат организациясының тамадасы Қаплан Русланына түбедік. Біздің милетіміз бұл күнге жеткен шілге көп қиындықта көргенде. Аны айтып-айтып қошарып тұрса, алай болса да қызыға айланып қарап, жылап өтіп тұрмай, алдына барға керекті, соңында милет, милет болса, өсірге керекті, жаштарға керекті, ол сөйліктен ма, 2-20-19 жыл Millet ızına kayıtıp gelgeli, Allah-u Teala kumaştan ayırmasın. Bu kıyılıklarını Allah-u Teala bundan alıp kişiye de görürtmesin. En de mabu, alu, bayram günde alışlayma bari. İyilikleri Allah tübetsin. Bugün beri gelgen adamların arasında keçimizini, burun kıyımlarımızını kıyıp gelgen yaşla bardıla. Alan arasında köşküncülükünü kıyılığın sınağan erkeğlerin İsa Hacı'nın yaşı Baris ile uşak ettik. Менге 3 жыл болған сады, 3 жыл болып алай барған мен Қазақстанға. Атабызыны 18 октябрда Қазаватқа алып кеткелінде, бізіне анам 5 баласы бұл, 5 сәбейі бұла. Алып баралла да Қазақстанда сүргенілі алғын. Атта 46 жыл атам әскерден келгенде, РМТС деп бар еді, земляй труд деп, алайда Шлеп атам, анда мамық
Ланы немескер давайте елде. Кралыбызға, айтқанымша, республикабызға Аллах ұзақ өмір тіршілікті рахаттық шашылсын. Бұл қарнаш милетпе бірге былай бір жұмдырықша жашар солмасын Аллах берсін. Жарықлық үйіне кең арбасында қызлабла жаштылар той етеді. Уаж байрамны бардырадылар. Туған жұртына қайтқан, туған анасына қайтқан шады. Ата үйімізге келгенімізде көпіне жерге бауырларын салып, қуанып, құшақлап, инақлағандылар кесерінің жерлерін. Біздің халқымыз бұл байрамға келдір үшін көп қиылықтаны үстеріне атлағандылар. 14 жылды Орта Азияда Қазақстанны түздерінде түз жарысында тас етіп алай қайтқанды. Бұл байрам бізге бек бағалы байрамды. Аны мағанасы бек ұлылды жаш адамаға. Рахатлықты мамылықта жашар күндеріміз көп болсын. Бұлай байрамлар бізді республикамыздың бүтін жерлерінде, шаһарларында да барадылар. Артық табиғ Қарачайының атын жүріскен Қарачай шаһарда мемориал комплекске де көп адамлар жиылғандылар. Қарачай милет үйіне қайтқан заманда ем алған оған милетке түбегенде. Эшалон Лоураковскелде тоқтаған көзуде ноғайла қуаншыларын көргізгенділі. Емді бұл жылы түбешуге атап, ноғай милет темір жол станцияда Қарачайны жаңыру күніне байрам етеді. Ол байрамға Чотчалан Ахматта қошылғанды. Майны жазғы күлдері келшілі қатланың сәріне қиылықны қуаншын сынаған күлдері түшеді. Қарачай халқ туған жұртына апреліні аяғы майны ал күлдерінде поездер біле көп үйдегі келгенді. Қарачай халқ 14 жылыны Орта Азия біла Қазақстанына түздерінде жашап тұрып, аннан бері Кавказға көшіп келген сағатларында ноғай халқ бізді халқымызды алына шығып аш су біла түбегенділі. Аннан бері үшін көп жыл осса да, Қаржыл сайында, майны ал жылларында бізді Қарачай халқының келешілерін шақырып, Ноғай районда Мабу станцияның қатында митинг етіп, аш су бұла әсілеріне көп затыны шүреділі. Қазақстандан келген сағатта ағаш вагонланы бірін Ноғай районда Ураковская деген станцияда еркін шақарда сақлап тұрадылар. Бізді милетіміз ары да барған сағатында, бері де келген сағатларында Алла вагонлабла келгенділі. Бұйылда Эркин шахарны ішібіле барған темір жолыны станциясында милет жиылып Қарачайны қайтқан күніне атап митинг еттілі. Бері республиканың бүті орай оларынан әлілерінен көп келеші келіп, Құлан шиылыны башларына Алла бұла Қарачай Черкесияның муфти Бердинан Исмаил қажы Гетше Қарачай районының медресесінде оқыған хафиз жашыққа Құранны оқытыла, имда дуа еттілі. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي Берділен Исмаил қажы Ноғай районы басшысына милетіні арасында шоқлықтың бірікмекліктің бейткені үшін мұслыман дин идарана «За заслуги перед уммой» деген медалын беріп, көп жылы сөздерін айтты. Жылғаларының алында республиканың басшысы Тимирезан Рашидіне алғышлау қағытын правительствоның председателінің заместителі Сүйінов Жәнібек оқыды. Емдакесіне атынан да жылғаларыны алғышлады. Республикада Общественная палатаның тамадасы, Рус атлы жамағат организацияның президиумының члені Молдаванова Вера, Қарачай Черкесияны парламентінің депутаты Михайлович Мұратхан, республиканы басмабла милет политикасыны министрі Евгений Кратов, тағы да башқала сөйлештілі. Дружба еліне жамағатының келечілері бұрынғы Қарачай кеймелі кейіп келгелері бұл қалмай, Эркин шахарына администрациясыла қонақлық ішіні жүрітуінің үсімілі келешу әтерге шақырдыла. Емді Қарачай қойбыла башқа сауғала берділе. Қуанышыны қойбыла жырбыла бошадыла. Қар жыл сайында бұл байрам неткенлей тұрадыла, сау болсынғыла, ноғай милет. 57 жылдан бері бұ тоқтаусыз болған затты. Алағары бек разылығымызды білдіребіз. Мабылайға келген жашыла кесігіз көресіз. Кесігізіні Қарачай чепкенлерінде кейіп, жасанып келген бізді. Бүгін бізді байрам күні бізді. Бұл байрам күнлі Қарачайда
эм маганалы күндөр ие болуктуу эмне үчүн десең милletimiz тас болуп алар жеринде жаңыдан аяк тиреп абужаш төрдөсүп келип көрөсүз байрам этебиз кубанабыз буз атлага бизни анда көчкүнчүлүктө болгон тамада кабымыбыз бул кийимди эки жерге термилип турганда анда ал орто азияда турган адамлардын кийимлери көздөрү карабаланы тигерге булай кийим кийген кой түз үсүн жапкан кийим кийгенде кыйын болганды ол себептен мабу кесибизди кийинип жасанып келгенибизде олду биздин милletimiz буз атка да термилип турган кесинин культурасына кесинин тилине термилип турганда биз ол затларды көйгүзүргө изилейбиз башка кесибиздин карындаш милletлерибизге да мен кесим алай салыш этеме булай байрамды этип турбак керекпиз биз ар барыбызда булай кийимдени биздин аталарыбыздын аталары зат кийип тургандыла алгышлайм ама бул сыйлы байрамла аллах ар муратларын ар кимдин жеттирсин карачай халк ызына кубанып келгенликке коюп кеткен үйлөрүбүзге рыскыбызга келебиз деп ашыкканлыкка чачылган оюлган элге кайткандыла буягылай азияда шатырларда жашап жаңыдан үйлө иштерге керектүү болгандыла алая алаанын жүректери учунуп тау кабаны солу чокурак сууланы ичип ишти жаңыдан колго алгандыла казакстанды арып келген халк дагы да жаңыдан жашап өтөргө керектүү болганды булага ыраазылыгыбызды билдиребиз ул эткен байрамдарына сау болсунла 59 жыл мындан алда карачай көчкүнчүлүктө сүрүүдөн кайткан сагатларында мабылайда мабу вокзалда ногой карындашларыбыз карачай милletine алына карап кунаклап кучаклап таанышларын да жуукларын теңдерин да мабылайда түбегенле маанынан бери чын 59 жыл болот ногой карындашларыбыз жыл сайын бул күнге атап карачай милletине жакылап жууктукну теңликни карындаштыкны жүрүткенлей туралы аллах ыраазы болсун алага көздөрүбүздө жыламыктар бар эткен байрамыбызды бул бизди көп кыйынчылыктарды үстүп өтүп көп саныбызды аз этип тууган журтубузга үйүбүзгө кайтып келген байрамыбызды бек баалуу байрамыбызды аны баасына баа жетпеген сыйлы байрамыбызды унутпай өмүрлөргө бирге бизге келтирге керектибиз Чөгөтөй агы районунда аба карачайдын жаңыруу күнүндө аталган черешке 3 мешина болганды аны үчүн эришүү бек сейиреди 7 чабуулда хорлаганлардын арасында чөп атып мешинага ие таптыла баалуу сауга байрам укланын орусбийге жеткенди мешинадан ачкычыны насыпла атчыган халк жылуунун депутаты боташлан расул бергенди карачай милletибизди тааныга бакта ат чаптырганда ат өстүргөндө аллага шүгүр алла таала милletибизге буз атты кызганбасын мабылай чөгөтөй районунда улуу байрам этти Чөгөтөй районунун администрациясы калган районга бул улуу байрамды тилеп карачай милletине адетин үсүбүздөн кетпеске болушуга Аллах насып берсин баарыбызга да аттын ээси Корусбий алкышлайбыз мындай жаштарды үлкөн этсин Аллах жаңыруу күндө биз Эленчек району Илич элине да бардык Халкечлан Зумрат булла хабар алып кайтканды 1957 жыл карачай азиядан ызына кайткандан соң Зеленчук районунда эки суара деп эл куралады бүгүнкү аты Илич ол жылы огунаш колда иштейди эле талай жылны аңга башчылык Эжалан Хамидине жашы Магомед этип турганды 1968 жылдан бери ол жубаплык улукну Байрам Уклан аскерине жашы Назби бардырады терең билимли адам болганы бла бирге ол улуу иш сынамы болган устазды эл улуу болмаса да Иличте иги окуганса биле беле улуу сынамлары болгон баш категориялуу устазлар көп деле мында байрамларга улуу эс бөлөт эле сөз үчүн карачайны жаңыруу күнүн артык да бек кубанч халда белгилейт эле коллективим жыйылдык да сурадыл эле менден көчкүнчүлүгө бир концерт салайык баарыбыз да участвовать этейик дедиле да ушу баарысы да участвовать этелиле жырлайлы тепсейли карачайны көп кыйынчылык көргөн энди ол көргөн кыйыкларын зауыктуу көрүп жашарча алла аллах насип берсин карттарыбыз көп жашасынла иги жашасынла жаш адамдарыбыз иги институтуна кирип халкка үлгү болуп жашарча алла аллах насип берсин
алғышылайма, Аллах насып етсін, қуаншыдан Аллах толып, Аллах толтырсын, кімді мұратына жетсін, сабидер біз көпке қансыда чақсылды. Бүгін мероприятия бізіне біз құры, біздің мүлет кетмеген біз, бұған мүлет кедеткен біз. Біздің мүлетіміз көп қиылық көргенде, алайы тұрлақлап шығып тұрғанда, не қиылықтанда. Мұндан ары, торғы насып, қуанш, саулық, сыйлары бейікте болсын көптен, бірімлері теңізден терім болсын. Насыпыла болсынла, ұзақ өмірлі болсынла деп, тілейбіз бар өзімінді. Үчінші май байрамға аталған қуанчыны сәбиле әдеу сұратыладыла. Назмула айтып, жырла-жырлап тепсеп, жиылған адамланы разы еттілі. Байрамға Зеленчук районынан көп қонақ келген еділі. Ала бұл қаллы ішіні ұлы мағанасы болғанын чертіп сөйлештілі. Бұл күні біз бізге ескерткені олды бізіні әдеті бізіні, бізіні намысы бізіні, бізіні ол қиылдықны көгіскен күллерінде бізіні сақлаған ұзатлары зор. Біздің бір-біріміздің тұтқалтымақлығымыз, біздің әдетлігіміз, біздің намыслығымыз барған жер бізде, Қазақстанда да болсын, біздің ол әдетімізден, біздің намысымыздан, біздің милетіміздің сыйлаған келді ол себепті. Бүгін күнде біздің етеріміз де, біздің күрешіміз де олды, сағатта ұзатлар біздің бейітірі керек біз. Мұнда баш категориялы ұстазыла бардыла, көп жылланы сәбилеге терен білім береділе. Ала сәбиле біле бірге бұ байрамға сүйіп қошылғандыла. Бұлай жиылы ұланы қар жыл сайында еткелдей тұрабыз. Екінші ноябрға да етебіз, бұл возрождениеге да қар жыл сайында еткелдей тұрабыз. 14 жылны сақлағанды бұл насыпны біздің милетіміз. Бұл біздің милетке бек ұлы қуанчты. Өсіп келген төлі, ұнытмазша, білірше, аталарыны, бабаларыны көрген қиылықларын, сынағаларын, аны үшінге қар жыл сайын бардырға күреше біз ма бұл мероприятияны. Жилуыны аты Аллах сен сақла қарашайыны едіді. Хубиланы Хасанны ол жырыбыла тамамладыла. Халқыбыз көп қиылық көргенде, ата жұрт қазалат, көчкіншілік. Алай болса да түш жұртта да халқыбыз баш имей, кесіні ішлегені біле, кесіні жүгерлігі біле, саулай дүнияға да атын мақтау біле айттырғанды. Бүгін біз Зеленчук районының емгіт жерлеріні бірі Иличте біз. Алай болса да бұл қуанышны мұнда да мейік дәрежада өттірелі. Аллах сен сақла қарачайны. Қаукешінен Зумрат Бердилан Расул Иличтен жаңылықла. Бұныбла қарача тілді жаңылықлан заманы таусылды. Біздің телеканалының информацион құлдығы кесіне үшін 19.35-те орыс тілді бардырықты. Сөз үшін Лепшоқлан Шерифат Ерекенлан Шақманның үсіне қапар айтырықты. 80 жыл толған қарт 59 жылды мұннан алға ата жұртқа қалла сезімлі бі қайтқанның үсінен әске түшірлікті. Біздің сыбыздан эфирге Москва шығарықты федерал жаңылықладан сонра 18-15-те Қарача милетіні жаңғыру күнінде аталған берулеге ол байрамы ұчқулан елді қала белгілегенлерінің үсінден толу хабар айтырықпыз. Біздің берулерінен 3w.ktrk.ru сайтта да көрге болуқты. Мен әске сауқалығыз дейме, қуанш па түбешейк. Сақлақсыз жаңылықланың.